Бәрін сәлем, бүгін 6-й мамыр, және мәндер көзір. Мәндер көзір тренировка, сұдан кейін ағылшын. Сұдан кейін, ғанда барып, рәзде құқа, яған, YouTube бір рәзде қатерінің видеолары қараймын. Сұдан кейін, көзір дарыз. Сұдан кейін, после того, как мен ағылшын тілінен кейін, мен тамақтанам, сұдан кейін, рәзде құқалары, короче, YouTube-та. Я начал кшкене істеген дұрыс. Кшкенден жұмыс керек. Что я и делаю. Мен стадиондамын, қазір жүгіремін. Онда жүгіруге келдім. И сразу жүгіріп өтемін. Ох, легким бегом. Палак, что ли? Жало. Уже вообще как я думал. Подбедем уже. Джигру даже сварим жалко и... Бұрын әрселерді айтып кетсем, мен бұлтыр жазды жүгірдім. Таңертең ерте тұрып алып, ұзақ қашықтықты бағындырып жүрдім. Өте ұзақ қашықтық, білмеймін. Сынаған жоқ, өлшеген жоқ мұн. Но, бірақ, жұрттың айтуы бойынша 10 километр. Анда барып, қайту 10 километр. Выходит так, что 10 километр жүгірдім мен жазды күні. Интервалым жүгірдім, бір уақыт өткен сон жүгіріп отырдым. И күзде де даже жүгірдім, даже қар түскенде де. Сол кезде бірақ стадионда жүгірдім. Сол кезде было неудобно, но жүгірдім. Позанимался и кеттім. А қазір удобно. Разрақат, жасырым қатты жасты. Мен жүгіргенде мотивация алам. Спортпен айналысқанда да мотивация алам. Ал жүгіру деген, білмеймін, особый мотивация бере ма, ерекше бір мотивация бере ма, білмеймін, әйтеуір бір мотивация береді, тұндай. Спорт және де, яғни, Германияда манамынан ұтақ басқа, және де жүгіру спорты осы екеуі екі бөлік мотивация береді. Білмеймін, наверное, әйтеуір мотивация алам жүгіру береді, мотивация береді ма, жүгіру, жасы өрін жүгіруді. Қазір ағылшын, содан кейін тамақтаным. Содан кейін маған айтылғандай развлечение. Лекуха. Күшті бұл бүгінгі күн күшті өтір. Блогты бітірген кеттір. Тамақтаным маған айтып болдым. Ал енді содан кейін еші мен бір контенттерді түсірдім. YouTube-қа. Бір видеолары салдым YouTube-қа. И, короче, давай, инде, мен, развлекуха, как красиво, казар, не. YouTube, там, провидел, да, горе, короче, сванки, возможно, отжимание ларстим, сванки, просто был отжимание лар, Андрей, тренер Фэмис, прям, просто отжимание лар. Я, возможно, слагаю меня в Steam и суданки, да, вода, возможно, не, бравидела до курить, ничего, мы сейчас на YouTube там суданки, короче, мен, их там, я, Эртинги Дин, Кускинч. И в завершении сегодняшнего видео отжимание. Әлбіршіңізді. Кішкене, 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 кіш
Бәріміз білеміз, сұмтан солай. Сау болдыр, яу.